sambandi lögregluna. Já. Þannig að sko að var skotið gamla konu en að henni er í bæ og ég vil fá sjúkrabíl og löggubíl strax. Já, við komum strax. Okkur komið að labbandi. Bara það er svo gott við erum all hreyfing. En sko að það er sjúkrabíl, svo að það gömlu konuna hana. Hæ, er í lagi? Er í lagi? Engin búls. Farið nú skonum að sofa. Yes! Ég veit, þarf ég að gera allt sjálfur. Hæ. Já, ég veit. Já. Já, við sjáumst. Já, bye.